Pamene timasuzumira ku Khothi lero zapezeka zono titaonako kuti munthu amene mukumuona pa screen panopo nzibambo ameneyu dzina lake ndi Senior Chief Malemia kuchokera ku Zomba. Ameneyu Yalakwa tukoterakotu akuti anagwiririra nde yalakwiratu pa Khothipo kuvomereza kuti ngolakwa motino ndende basi itifotokoze bwinobwino kuti nosakhala bwanja Mfumu kuti akapezeke zono tino akathere pa Khothi nde nkumatino Yalakwa wako ndende. Kuzomba magayizi kunali munthu wina yemweno adapatsidwa ufumu Senior Chief ngatuwo Senior Chief Malemia, komano dzina lake lenileni ndi Lloyd Clement. Nde padzano akakupatsa ufumu nde kuti lako lija limakhala pansi pa dzina la ufumulo limwe umatchuka ndi dzina la ufumulo. Nde anali Senior Chief Malemia. Ameneyu kaya kunali nde kuti kusazigwira basitu waona kansungwana kachichepere basitu yambo ukanyengerera mpaka na baso yambo magona nako kumapanga nako zachisembwereti tukambatu za miyezi yapitayo mwenaso kumakafika kayande chaka chatha koma let's just say miyezi yapitayo ndapezeka zonena kuti wamba upanga nako zachisembwere chonchija basitu kapezeka kuti nkukapatsaso mimba. Kamwana kaja nkhani yadziwika zili motere atati apa ndezivuta basitu ndekupitaso kuchipatala kukatenga nde kuti mankhwala kumpasa mwana ujaso amwe mankhwala yosamimba ndikuchosaso mimba ijaso mwayiona zavuta ndekuti makolo kuzizindikira nkhani tu yavuta kwambiri mpaka na ndekuti ukafika polisi kubwera mutapenitu ameneyo yoneko kaya ameneyo ndizonena kuti wapalamula yoneko ndithudi nde nkhani ija yafika ndekuti pa Khothi nde panalitu pamenepo tekuti munali chamu Machi chaka chinochi ndimelana manga mkulu ameneyi chakumapeto kwa Machi wiki yomalizira ya Machi ndimene anapezeka anakhala mchitokosi wiki yonseyo ndithu ndipo anakhalamo kufika pono tino wakhalamo I think mwezi if not miyezi pamene anapezeka zorampasa nde kuti chani belo. Koma mkulu amene yuyu ndizonena kuti no wakhala kuyendera nkhani yake makamaka kumeneko kunali ku Khothi lake la Kuzomba kumeneko. Ndipo leroli basi atamva mbali zonse kapezeka zonena kuti yeyu wapezeka kuti no ndolakwa. Ajaji akunena kuti inde ndinolakwa munagwiriradi mwanayo. Ndipo mwanayo pofotokoza bwezerera ntchula dzina lake rakanakhala dzina lake lodziwika koma pajana ramateteza mu Khothi dzina lasala matulutseti kwapezeka zonena kuti mwanayo wathidira umboni kunena kuti akuti tu mmene ankayamba kumagona nawo amene wawa akuti ankava kupweteka kwambiri. Ulendo woyamba wanamva kupweteka kwambiri kena kono ulendo wachiwiri pang'ono kena kubaswa zorowera ati kena kwanayamba no kumazinjoyaso nayeso zimenezozo zachisembwerezo. Ayaya ndekapezeka zonena kuti tu basi pamene pa Yalakwa mene zililimu malingana runde kuti ndi jaji wakumenekoko yemwe dzina lake ndi Senior Resident Magistrate Elijah Blackbody dazi likwiza pachalo Daniels ameneyoto wapereka ndithu kugamula kwake kuti no afumuwa ndolakwa. Ndi pamene alolakwa chonchi nakunena tino kusogolo kuno tiperekano chigamulo kuti sopano kodi amene wawa akaseveno zaka zingati kundende koma panopa akaseva ndithu ndende chabe kuti tikufuna tikalingalire bwinobwino zaka zingati. Ndipo pokamba pakunena kuti munthu uti zimatotheka kunena kuti milandu ngati imeneyi kumakakhala nayo kundende moyo wako wonse ngati sizikuyendera bwino penanso makafika zaka 14 koma iye akunena kuti malingana nde kuti ndi Khothi laolo la Zomba akuti chigamulo yowo amalolezedwa kupereka chigamulo mpaka no makafika zaka 21 ndezikhozotheka samwina amene yukampatsa zaka 21 koma paka nali panopa aperekano tsopano kumbali ya akuboma amene nde kuti no amapita kumakalongosola za milandu imeneyo apatsa mpata kunena kuti pitani mukalingalire bwinobwino kunena kuti mukufuna ife titampatsa zaka zingati mudzapange submit zaka zimenezozo ndi zimene ife tidzazilingalira kuti koma ndizoona. Ndetu pamene pa akuboma kumango mwetulira kuna kuti apapa basi tu ameneyo tikatere tikamponye basi tu kuwaya ndithu. Komano basically ndi kuti zimatha kumafika zaka 14 ndipo tino ndi milandu iwiri ogwiririra komanso ndizonena kuti no othandizira kuchotsa mimba. Afumu sizili pabwino pa afumuwa. Anyways, I think
With great power comes great responsibility. Pamene inuyo mwapasidwa mphamvu zochuluka ndekuti muli ndi udindonso ochuluka zedi kuposa anthu ena wonena kuti muonese zoti mphamvu zija simuzigwisa ntchito molakwika. Awawa kukhala mfumu ya mmodzi, senior chief, mfumu yayikulu ngati yoyo, amene akukhala achikhalidwe chabwino, amene akukhala otsogolera anthu wawo bwino pomaonetsa ndekuti ndi maexample abwino. Ana azikhala otetezedwa, asungwana asamagwiriridwe, nangano mwanayo zikanapezeka zonena kuti no chabwino we don't know, ampasa matenda izo tisisiyapo mimba ndana ampasa kale kumamuzora chose mimba akanada chose mimbayo ndi kufa pamenepo zinakakhala bwanji. Senior chief athandizira kupha ndekuti tisatiso athandizira koma apha msungwana. Mwanayo ngati akunena kuti anali ndekuti no maina ndekuti osazindikira bwinobwino sanakhwime bwinobwino ndi mwana sanafike zaka 18 olataoneka wamkulu bwanji. Vuto limene lolo ndekuti ndilano afumu. Vuto limene lolo masokoderi zinenanso kuti mfumu ndilako iweyo Lloyd Clement zisiru tusitimazipasa ulemu timafunika tizipacheka ulemu kwa anthu amene ali ndekuti aulemu wawo. Honorable tikamati uyu is an honorable person ndekuti you are honorable in your dealings. This is siru ngati zizi we don't need even to keep them in the society. Zipite zikapange lote kuchani kundende ukokozi basi zikaole kundende uko ndenkhani yake meneyo. Because anthu ngati awa you be wondering kunena kuti kungokhala mfumu ndeke muchita kuona kuti munthu analooneka bwino ngati uyo amone kuti olo munthu osamba wajena kumaoneka kuti zonse zinayi bwinobwino azimayi ambirimbiri ndi anali yakali kumuthamangisa ameneyo. Ntakhala kobwezo wa fumu bwanji ntakhala kobwezo masaizi ake koma ndikumaasiya ndikumapeze kuti akalimbana nditi ndikamwana ngati kameneko. Point yonena kuti so mpaka na Jose ngati makatenga mankhwala kuti mumpase mwanayo Jose mimba zuranthozo ja munazindikira kunena kuti no ineyo ndekuti ndijani siyugwira ndi apapa ndi imene zililemo ndikupanga zinzola kuika pena ndapanga zinzola kuika. Koma right from the beginning amaziwa kunena kuti akoko ndikamwana and you be wondering kuti no why amakagona ndikamwana pamene mwina kuti azimayi ochuluka kuti so mwina mukafuso mwina so anali ndi banja kapena anali ndi chibwezi zinthu zolongosoka. Vuto limakhala lonena kuti anthu awa ndodwala mitu mutu mwawo munthu odwala psychological illness imene itima pedophilia. Anthu amene amapanga drive ndekuti nozoku zachisembwere zawo kumakopeka ndi tiyana basi amafuna zigona ndi tiyana ting'ono. Anthu ngati amene wa even mwatulu sekundenda akabwera muono ramba kumachecherera so tiyana ting'ono. You don't need these people in the society, they are predators. Anthu oyipa kwambiri amene wa send them somewhere very far akakhale okha kwena kwake uko akakumana nazo ndende siya masewera ya temangorali kundende komano apite kumeneko akaone kuti shamba imakhala motani akamve kuning'ina otherwise papa ndekuti zili bwino. Chilangocho mukamazapereka sipofunika zonena kuti no muzizayang'ana nkhope ya sitiyang'ana nkhope pophanyane temangopuntha basi kaya watenga ndi kungotenga mpini uja kupuntha mutu osayang'ana nkhope yayi kuti uyo ni ndani kupuntha basi amene muzapa sechilango chonena kuti no ena akatengerepo phunziro and some of you I know some of you mukumvera somwina video imene mukuionera ena anunso mumapezeka kuti azibambo ena mmakonda ndekuti kumagona nditi ana no kunena kuti no one day is coming for you one day likubwera lano nditizabwera ndikusawulusaso nkhani yanu. You better watch yourself. Discipline kuli bwino ndekuti mutseke ndekuti mazipi anuwo kapena apo muzikatsegulira mazipiwo azimayi amasaizi anu anawa keep them safe for the future otherwise mukwaononga pamene papa ndende akagwere kundende ndipono akapange roti akaolere kundende komweko amene yoyo osamusiyasiya angasazolowere eya akuti